Ҫемьере ача пурри – телей. Ҫӗнӗ Шупашкарти Шишовсен ҫемйинче телей ҫичӗ хут нумайрах. Ачасене хӳтӗлемелли кунпа вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Шишовсемпе интернет урлӑ ҫыхӑнчӗ вӑл. Шӑпах ҫемьере ача хӑйне тытма вӗренет, ҫынлӑх енӗсем те кунта аталанаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗнекенсем вара пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулмаллине ӑша хываҫҫӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Шишовсем ҫак сӑмахсене хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Воскресенье день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный, пора, красавица, проснись. Ҫемьере кашни ачан пултарулӑхне тупса палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ Шишовсем. 13 ҫулти Софья сӑвӑсем ҫырать пулсан, Серафим музыкӑпа кӑсӑкланать. Хальхи инструментсемпе кӑна мар, ӗлӗкхисемпе те выляма ӑста. Вӑл чан ҫапакансен шкулне пӗтернӗ. Пурте пӗрле вара ачасем хорта юрлаҫҫӗ. Ачасем пурте спортпа туслӑ. Ашшӗ вӗсене хӑйсене хӳтӗлеме вӗрентет. Аслисем кӗҫӗннисене пулӑшса пыраҫҫӗ, кӗҫӗннисем аслисен сӑмахӗнчен иртмеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пӗр-пӗрне хисеплени, тӗрев пани ачасемшӗн пысӑк тӗслӗх. Ҫемьере ырӑ йӑласем те ҫирӗпленнӗ. Шишовсем йӑх-несӗл йывӑҫне тӗпчеҫҫӗ. Ҫакӑн урлӑ вӗсем халӑх историне, ҫӗршыв историне пӗлме, юратма вӗрентеҫҫӗ. Уявсене те йӑла-йӗркене пӑхӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ Шишовсем. Ҫулсерен сӑваплӑ вырӑнсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Пурнӑҫра килӗшекен професси суйласа илччӗр, ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫынсем пулччӑр, палӑртаҫҫӗ. Сергейпа Ольгӑн ҫакӑ тӗп тӗллев. Сирӗн пек ҫемьесем ытларах пулсан тӗнче ырӑрах пулӗччӗ, вӑл ача куллипе тулнӑ пулӗччӗ, палӑртрӗ Олег Николаев пурне те уявпа саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев, Андрей Спиридонов.